Молодежка ОНФ 46 регионы сарӕзта Знай наших акци. Фӕнды сӕ Токиойы Олимпиадӕйы Уӕрӕсейы цы спортсментӕ архайдзӕн, уыдоны фарсмӕ балӕууын. Хӕдтӕхджытӕ, парашютисттӕ ӕмӕ уӕлдӕфон тымбылджытӕ. Джызӕл аэродромы уыд, цӕмӕ бакӕса адӕймаг, уый. Мадзал бабӕрӕг кодта нӕ не сфӕлдыстадон къорд. Джызӕлы аэродромы арвмӕ суагътой стыр уӕлдӕфон тымбылӕг, йӕ уӕлӕ паддзахадон тырыса ӕмӕ Знай наших-ы баннер Уӕрӕсе размӕ, зӕгъгӕ. Тымбылӕг суагътой Молодежка ОНФ-ы регионалон активистты хъӕппӕрисӕй. Афтӕмӕй архайын райдыдтой ӕппӕтуӕрӕсеон акцийы. Мадзал фыццаг хатт ацыд Владивостокы. Йӕ сӕйраг хӕс нӕ олимпаг иугонд командӕйы фарсмӕ ӕрбалӕууын. Спортсменты номыл парашютисттӕ рапӕрӕст кодтой Уӕрӕсейы ӕртӕхуызонимӕ. Нӕ командӕйы фарсмӕ ӕрбалӕууын ныртӕккӕ у уӕлдай ахсджиаг. Сӕ ныхмӕ ӕвӕрынц алыхуызон цӕлхдуртӕ ӕмӕ санкцитӕ. Мадзалы фӕрцы нӕ фӕнды нӕ атлеттӕн ӕххуысы къух бадарын, сӕ фарс кӕй хӕцӕм, уый бамбарын кӕнын. Акцимӕ цӕттӕ кодтой рагӕй ӕмӕ бӕстонӕй. Фыццаджыдӕр уал ссардтой уӕрӕсейаг триколоримӕ тымбылӕг. Уый фӕстӕ нӕ бӕстӕйы стыр тырыса 10 метры дӕргъӕн. Баннер мыхуыры рауагътой ӕмӕ йӕ уый фӕстӕ аппаратыл ныффидар кодтой. Аэродромы тымбылӕджы цъупп айвӕзтой ӕмӕ баннер чыргъӕдмӕ сӕрмагонд карабинтӕй ныффидар кодтой. Вентиляторы фӕрцы тымбылӕджы бауагътой уазал уӕлдӕф, 5 минуты фӕстӕ та йӕ стӕвд кодтой. Уый фӕстӕ аппарат цъӕх арвмӕ суагътой. Мы решили провести Уынаффӕ рахастам тымбылӕгимӕ акци расидын. Нысан кӕны рогдзинад ӕмӕ хӕрдмӕ куыд цырд ссӕуы, уый. Нӕ зӕрдӕ уый зӕгъы нӕ спортсментӕн дӕр. Уадз ӕмӕ сӕ къухы бафта бирӕ уӕлахизтӕ, ӕнтыстджын балц сын рауайӕд. Акци «Знай наших-ы кӕронбӕттӕн фенӕн уыдзӕн видеоӕрмӕг. Олимпаг хъӕзтытӕ Токиойы ацӕудзысты 32 июлӕй 8 августы онг. Уӕрӕсейы номӕй дзы архайдзӕн аст цӕгатирыстойнаг минӕвары. Сидахъаты Зауырбег, Найфонты Артур ӕмӕ Козырты Сергей уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй, уӕззау атлетикӕйӕ Наниты Тимур, дзюдоисттӕ Хуыбецты Алан ӕмӕ Таймазты Мӕдинӕ, бӕхылбадджыты спортӕй Андрей Митин, теннисӕй та Хъӕрӕцаты Аслан. Брытъиаты Феликс, Дана Малышева, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.